Tere siis minu poolt. Mina olen Kristina Rood, Rahvusraamatukogu koolitaja ja täna me räägime siis teiega, õigemini teile, siis digitaalarhiivist Digar. Räägime sellest, mida ta endast kujutab, mida seal sees leida võib, kuidas sealt otsida. Digitaalarhiiv Digar asub aadressil digar.ee, ehk siis üks osa Rahvusraamatukogu e-raamatukogust, ütleme siis niimoodi. Ja kasutame me digitaalarhiivi alates 2004. aastast, nii et nüüd juba ka siis 12 aastat on see arhiiv meil kasutatav avalikkusele. Ja digitaalarhiivis meil arhiveeritakse võrguväljaandeid, trükifaile ja trükiste digiteeritud koopaid. Et mis asjad siis on need erinevad asjad? Et võrguväljaanded on siis kõik see, mis on ilmunud elektrooniliselt ja on meile digitaalarhiivi saadetud. Trükifailid on need, mida saadavad meile kirjastused. Kirjastused, kes saadavad oma raamatu või mingisuguse muu väljaande faili, näiteks öösel või mingisugusel ajahetkel kirjastused, sellest tekiks füüsiline raamat või muu väljaanne, siis selle sama faili saadavad nad ka meile digitaalarhiivi, et meie seda nende jaoks arhiveeriksime ja nemad saavad seda siis edaspidi ka kasutada. Trükifaile on võimalik kasutada ka arhiivi kaudu tavalistel kasutajatel või lugejatel, aga sageli vaid kas rahvusraamatukogus koha peal või siis lausa ühes või teises kindlas arvutis, et sellest me räägime edaspidi, miks see asi niimoodi olema peab. Ja trükiste digiteeritud koopiad, mida meil ka digitaalarhiivis arhiveeritakse, on siis sellised asjad, mida rahvusraamatukogu on siis kas ise digiteerinud oma kogudest, mida on näiteks tellinud meil siin lugejad, et nemad tahavad lugeda ühte või teist raamatut digitaalsel kujul ja kui see on võimalik, siis me oleme selle digiteerinud ja pannud siis omal siia ka digitaalarhiivi. Omad projektide kaudu oleme siis digiteerinud ja niimoodi see digitaalarhiiv meil siin kasvab. Mida me siis saame siit digitaalarhiivi kaudu? On siis raamatud. Õigemini, mitte, et me saame, vaid mida me siis, mis asjad need on, mida me arhiveerime. On siis raamatud, ajalehed, ajakirjad, erinev pildimaterjal, kaardid, graafika, illustratsioonid, postkaardid, plakatid, noodid, mida me siin oleme ka digiteerinud ja ka helisalvestised. Ja mida siis nüüd lugeja või kasutaja nüüd saab vaadata, on siis kõik need, millele ei ole joon peale tõmmatud. Ehk siis ajalehti läbi digitaalarhiivi kasutada ja lugeda ei saa, et ajalehtede jaoks on täiesti eraldi olev süsteem meil olemas ja neid saab kasutada siis tolle süsteemi kaudu. Kui nüüd natukene veel vahele reklaami teha, kuna me rääkisime praegu selle hetkel ajalehtedest, siis 7. novembril Rasmuseks ole, on meil uus veebiseminar ja just nimelt nende ajalehtede kasutamise kohta, ehk siis portaal Digiteeritud Eesti ajalehed ja räägime siis tolles veebiseminaril sellest ajalehtede osast täpsemalt, kuidas neid kasutada ja mis seal üldse siis sees on. Nii. Meeles nüüd peab pidama digitaalarhiivi kasutamisel seda, et suur osa nendest väljaannetest, mis ma siin eelmisel lehel näitasin, on kasutatav vaid rahvusraamatukogus koha peal. Ja see on tingitud kahest asjast. Üks on siis autoriõigus, mis siis kehtib väljaandel kuni 70 aastat peale autori surma. Ja tegelikult võib see autori õigus kehtida ka edasi, kui see autor on annud oma kirjastus või siis oma õigused edasi kellegile teisele, pärandanud või müünud. Et see autori õigus on üks põhilise asju, mis piirab nende väljaannete kasutamist. Ja teine on ka kirjastajate embargo.
et kui tegemist on uue raamatuga või uuema väljaandega, siis kirjastaja, kes selle välja annab, temal on kasusaamise eesmärk ja tema tahab oma trükitud raamatust võimalikult palju, et see sisse tooks talle. Ja kui ta nüüd saadab oma trükifaili meile siia digitaalarhiivi, siis ta ei ole sugugi mitte huvitatud, et kõik inimesed saaksid seda trükifaili lugeda. Sest kui meie selle avalikult kättesaadavaks teeksime, siis temal jälle jääks see rahaline tulu saamata. Ja selle tõttu ongi niimoodi, et nendel raamatutel või väljaannetel, millel on kirjastajate embargo peal, neid on siis võimalik lugeda ainult rahvusraamatus nimetatud autoriseeritud töökohtadel. Ja neid on näiteks rahvusraamatukogus, erinevates lugemissaalides kindel üks masin, kuhu taha minnes, siis neid saab lugeda. Ja ka Tartu Ülikooli raamatukogus on olemas selle jaoks üks arvuti, kus on võimalik neid raamatuid ja neid väljaandeid lugeda. Ja kindlasti ka see on tähtis, et väljaanded on kasutamiseks isiklikul või hariduslikul eesmärgil, et teil ei ole õigust inimesel siit kaudu võtta endale fail ja siis seda oma nime all või lihtsalt siis uuesti välja anda. Et selle jaoks on teised väljundid, teised lepingud ja selle jaoks on tunduvalt rohkem tööd vaja teha. Et siin kaks pilti on ka sellel slaidil teie jaoks, et üks on siis siin selline ilma lukuta ja teisel on selline sinine luk peal, et need lukud näitavad teile alati ära selle, kas raamat on teile parajasti kättesaadav või teil on vaja selle raamatu või selle väljaande lugemiseks, kas siis on vaja oodata või on vaja pöörduda rahvusraamatukogu poole tulla kas või isiklikult kohale. Nii, aga nüüd on meil siis siin ees tigari pilt ja põhimõtteliselt näeb ta suhteliselt lihtne välja. Esilehel on kohe ka otsimisvõimalus. Esilehel siis üleval on võimalik lehitseda, terved seda või suuremat osa sellest kogumist, mis siis sellest digitaalarhiivistele kättesaadav on, siis raamatud, perioodikad, pildimaterjale eraldi. Ja paremal pool on võimalus sisse logida sellesse süsteemi. Ja natuke räägikski sellest, et miks siis oleks mõistlik siia sisse logida, ehk siis isikustatud teenused. Isikustatud teenused on siis sellised teenused digitaalarhiivis, mis võimaldavad teil lõppkokkuvõttes salvestada raamatuid või teisi väljaandeid, ehk siis tekitada endale riiul. Elektrooniline riiul, kuhu te saate panna kas raamatud või ajakirjad või postkaardid või mida iganes, mille vastu te siin sellest digitaalarhiivis huvi tunnete. Ja teiseks on teil võimalik siin selles süsteemis lugeda neid väljaandeid. Ja kui teil on vaja siis sellele loetud raamatule või ajakirjale, on võimalik siis panna elektrooniline järjehoidja. Ja kui te siin sellesse süsteemi sisse logite, siis seda te teete rahvusraamatukogu kodulehekülje kaudu ja teil on siin selle pildi peal ka näha seda, et te võite sisse logida nii rahvusraamatukogu kasutajatunnusega, ID-kaardiga, mobiil-ID-ga, kui ka oma sotsiaalmeedia tunnustega, et võite kasutada nii Facebooki, Google'i kontot kui ka Twitteri kontot. Digitaalarhiivis nende erinevate kasutajatunnuste vahel sees vahet ei tehta, et kas te olete siin sisse loginud raamatukogu kaardiga või ID-kaardiga või sotsiaalmeedia tunnustega kasutamises digitaalarhiivi suhtes mingit vahet ei ole. Nüüd siis siin on siis selline väike pilt, et kui ma olen sisse loginud, siis tekivad teile siia vasakule poole, siia mustale ekraanile, minu nimi, minu riiulid, minu järjehoidjad, logi välja nupp ja kui te olete siin süsteemis natukene aega ka edasi-tagasi liikunud ja midagi lugenud, siis tekib selline loend nendest asjadest, mida te olete parajasti siis selle sessiooni vältel vaadanud. Nii, räägime natukene otsingust.
Nagu ma ütlesin, on otsing on siis esilehel. Otsida on siis võimalik nii, et ma kirjutan siia ühe otsisõna sisse ja vaatan, mis tuleb. Sageli juhtub aga niimoodi, et kui ma olen kuskil väljapool rahvusraamatu kuskil kaugemas kohas, siis otsitulemuste jada võib olla pikk ja samas võib olla selline situatsioon, et enamus neid otsitulemusi on kõik lukuga. See sinine pisikene lukk on kõikidel asjadel peal ja kui selline otsitulemus läheb niisuguseks pikaks, mitme lehekülje pikkuseks, siis see võib tekitada päris tugevat frustratsiooni. Et ma soovitan sellisel juhul kasutada seda, see ei ole nüüd nupp, vaid lause, otsi ainult kätte saadavaid teoseid. Et kui te seda kasutate, õigemini siis selle peale klõpsate, ta läheb selliseks tumedaks mustaks ja siis kirjutate oma otsi sõna, siis tulevad teile otsitulemustena ette ainult tõesti sellised asjad, mida te saategi koha peal kasutada ja ühtegi sellist lukuga objekti teile üldse ei tule. Ja teine variant otsiga sisust on siis selle jaoks, et kui teie otsitulemus vastupidi tuleb liiga pisike ja te tegelikult tahaksite ikkagi neid vasteid rohkem saada, siis on mõistlik kasutada seda lauset otsiga sisust. See tähendab siis seda, et see süsteem vaatab selle sõna, see, mis teie kirjutasite selle sõna otsimisel nende failide sisse ja otsib nende failide tekstide seest seda sama sõna, mida te siis kirjutasite. Et muidu automaatselt digitaalarhiivis otsitakse ainult pealkirja autori ja märksõna väljalt. Et siis saab seda, selle lausega on võimalik siis laiendada oma otsingut. Ja kolmas variant siin kõrval on detailsem otsing ja seda ma näitan teile ka. Detailsem otsing on siis selle jaoks, et teil on võimalik siis natukene oma vahel kombineerida erinevaid välju ja võimalusi, et kas siis pealkiri või näiteks otsite mingi kirjaste ja mingisugusel ajaperioodil välja antud raamatud, või tahate saada näiteks mingisugused erinevaid laade. On näiteks mõningad laadid siin digitaalarhiivis, mida ongi võimalik otsida kogu kogumina, on võimalik otsida ainult siit läbi selle detailsem otsingu. Et nendeks näiteks on, vaatame kohe, mis meil siin on, näiteks noodid. Kui te tahate teada, et kui palju ja mis noodid näiteks siin digitaalarhiivis üleüldse on, siis noote on tõesti võimalik otsida ainult selle laadi kaudu. Et panetegi klõpsate nootide peal ja kohe otsi ja siis tulevadki ette kõik need, ei mäletagi, mis see number oli, mitmed sajad noodid, mis meil siin digitaalarhiivis sees on. Samuti näiteks. Kui te tahate leida kõiki standardeid, mis on välja antud ja mis meil digitaalarhiivi pandud on, siis standarditega on täpselt sama asi, et leiate nad siit kaudu kõik. Ja helisalvestisega on täpselt see sama lugu, et kus nad meil siin on, siin. Klõpsate siin helisalvestiste peal ja siis te näete, mis sugused helisalvestised meil rahvusraamatukogu kogudes digiteeritud on ja siin selle digitaalarhiivi kaudu kätte saadavad on. Helisalvestitega on selline lugu, et suur osa neist on küll ka autori kaitse all ja siiamaani mitte vabalt kätte saadavad, aga mõningad asjad siiski on kuulatavad ka väljaspool rahvusraamatukogu. Nii, lähme selle otsingu juurde tagasi. Ja vaatame me siis, mis te siis saate põhimõtteliselt. Vaikimisi on otsingul teile kirjas, et otsite üle terve andmebaasi kõikidelt väljadelt, mis selles süsteemis siis on otsingu jaoks välja toodud. Ja need väljad on siis siin kirjas. On pealkiri, autor ja märksõna. Kui on ees kõikjalt vaikimisi, siis otsitakse kõikidest nendest kolmest väljast. Kui te tahate valida, siis te teete selle rippmenü lahti, nagu ta mul siin praegu on, ja valite siis ühe nendest, kas pealkirja, autori või märksõna. Ja kui te otsite nüüd kas siis mitut sõna või te tahate mingisugust lauseosa või fraase otsida,
Kui tahate midagi elimineerida oma otsingus, siis kasutage loogikaoperaatoreid, nii nagu igas teises täiesti tavalises otsisüsteemis. Loogikaoperaatorid on and, or, not ja ka siis jutumärgid fraasiotsinguks. And sõna tavaliselt otsima või kirjutama ise ei pea, sellepärast et see pannakse süsteemi poolt automaatselt kahe sõna vahele või kolme sõna vahele, et kui te oleneb nii palju sõnu, kui te kirjutate, siis neid ände sinna pannakse. Aga kui te tahate otsida seda või teist sõna, siis pannakse sisse, peate panema sõna or sinna vahele. Ja kui te tahate elimineerida ühte sõna, mida te ei taha otsida, siis te panete sinna not. Ja kindlasti on vaja meelest pidada, et need sõnad peavad olema läbiva suurtähega kirjutatud. Muidu süsteem arvab, et see ongi mingi sõna, otsi sõna ja ta hakkab ta otsima. Jutumärke kasutatakse siis fraasiotsingul ja siis juhul, kui te tahategi, et teie poolt otsitavad sõnad ongi täpselt nimisi üksteisele kõrvale kirjutatud, nagu nad teil siin ekraani peal on. Siis selle jaoks. Nii, ja mina olen teinud siin ka ühe lühikese otsingu, lihtsalt kirjutasin sõna Liivimaa. Liivimaa vasteid tuli mulle siis 256 ja kuna otsiti kogu sisust, siin te näete on kogu sõna, kogu sisu, siis kõik need erinevad laadid, mis meil siin sõna Liivimaaga otsi tulemuseks tulid, on siin ühes reas segamini. Ehk siis siin te näete, et siin on kaart, siin on üks raamat ja siin jälle tuleb üks kaart. Et kui te nüüd tahate ainult raamatuid või tahate ainult kaarte, siis on võimalik siis see valik teha siin nende sakkide kaudu, mis teil siin allpool on, otsi tuleb või selle otsi akna all. Et siit saate kätte ainult raamatud, siit tuleb ainult ajakirjad, ja siit kaudu tulevad ainult kõik pildid, ehk pildimaterjali alla, nagu ma siis eelnevalt ütlesin, kuuluvad siis kaardid, on postkaardid, on illustratsioonid ja oli veel midagi, mis mul praegu meelde ei tule, aga me vaatame varsti sinna sakki alla ka. Ja on võimalik otsida siis ka kollektsioonidest eraldi siis neid samu otsi tulemusi. Et siis selline näeb välja otsi tulemuste lehekülg. Nii, see lool oleks pidanud tulema natukene varem, aga pole hullu. Ja kui ma nüüd siis klõpsan mõnel otsi tulemusel, siis teil tulebki ette siis selline kirje, mille kaudu te saate teada, kas see objekt või see väljaanne on teile vabalt kätte saadav. Esimene pilt juba tuleb teile tegelikult ette juba seal otsi tulemuste lehele. Kui ta on ikkagi lukus, siis on seal kindlasti see sinine lukukene peal, aga siit kaudu on teil siis võimalik endale ka päris kindlaks teha, et tõesti näete, see on kättesaadav välisvõrgust, siin on kättesaadav rahvusraamatukogu sisevõrgus ja autoriseeritud töökohal, et siin tasub vaadata siis altpoolt ülespoole. Üldjuhul, kui on kättesaadav välisvõrgus, siis ongi ta kõikidele vabalt kasutatav. Ja sellel kaardil on hea võimalus ka seda kaarti siin otse selles süsteemis vaadata, et kui ma siis siin selle vaatanupu peal vajutan, siis mulle see kaart avatakse sellise suuremana ja ma saan siis teda kas suurendada, vähendada, mul on võimalik ta siis alla laadida, aga seda me vaatame siis natukene hiljem veel. Kõikidele nendele objektidele, mida te saate siit kaudu vaadata, on siis ka selline väike, kas ma ütlen, vesimärk külge pandud, et see vasakul pool, see Eesti rahvusraamatukogu digitaalarhiiv Digar tuleb iga selle objektiga kaasa, et see siis oleks hea, kui te kasutate neid ühte koha, kas siis neid kaarte või postkaarte, oleks hea, kui see märk jääb nendele piltidele külge, kui me panete selle kuhugi kas näitusele välja või oma töösse või pakutega õpilastele neid variante, siis on hea, kui see tükk või see teksti osa sinna külge jääb. Nii, ja nüüd vaataks sinna üles erinevate sakkide peale, et mis moodi siis seda digitaalarhiivi lehitseda saab.
Lehitseda on meil siis võimalik raamatute hulgast, perioodika hulgast, pildimaterjali hulgast ja siis vaadata, mis kollektsioonid meil on ja siis kollektsioone eraldi lehitseda. Et kõiki asju, mis siin digitaalarhiivis on, lehitseda kahjuks ei ole võigi võimalik. Aga siis raamatud kõigepealt. Raamatud on meil jagatud teemadesse. Iga teema taha on valgete numbritega sulgudesse siis kirjutatud, mitu raamatut meil siis selle vastava teema hulgas siis on. Ja kui me siis mõne teema peal klõpsame, mina olen võtnud selles sama filosoofia siit teest. Ja siis need raamatud hakkavadki meile siia ette tulema, et kui on eraldi veel jagunemine selle suure teema sees, siis need teemad tuuakse teile siia ette. Siin on eraldi filosoofial on veel loogika ja moraal, eetika ja psühholoogia ja okultism. Ja need raamatud, mis ei mahu kuhugi teemasse, tulevad siit alt juba teile sellise loendina ette. Ja ma näitena olen toonud teile selle esimese raamatu 24 põhimõtet ametnikudele, meistritele ja töörühma juhtidele, mis on siis kunagi 1926. aastal Lutheri Vineeri mööblivabriku välja anne. Ja siin on siis ilusti näha, on kättesaadav välisvõrgust, ehk siis ta on vabalt kõikidele kättesaadav, autoriõigustale enam ei kehti. Ja seda raamatut on võimalik alla laadida. Ehk siis siin töötakse teile laadi alla ja vaatate natuke alla poole. Siin on siis see PDF-nupp. Kui te sellel klõpsate, avaneb teile siis selline väike must aknakene, kus on peal selle PDF-faili nimi. Ja kui te selle faili nime peal klõpsate, siis see laetakse teile arvutisse ja te saate seda oma arvutist lugeda. Ehk siis see on selline tavapärane salvestamise variant. Aga kui nüüd neid raamatuid veel vaadata, siis see on siis nüüd see sama. On ka teistsuguseid variante. Et järgne variant on siis selline. Raamat on ilusti kättesaadav välisvõrgust, mis siis, et ta on antud välja 2004. aastal, aga ta ongi antud, tal on ka autoriõigus, on autoriõigusega kaitstud. Aga välja andja Eesti Raamatukogu hoidjate ühing on lubanud selle raamatu vabalt kasutamiseks. Ja kõik saavad seda siis lugeda ja sellel raamatul on siis võimalus seda otse siin selles süsteemis lugeda. Kui te klõpsate siin selle vaata peal, siis see avaneb teile ja te saate teda lugeda. Kolmas variant on selline raamat, mis on lukus, nagu te näete, siin on lukk, pildil on lukk peal. Ei ole kättesaadav välisvõrgust, ei ole kättesaadav rahvusraamatukogu sisevõrgus, vaid on kättesaadav ainult rahvusraamatukogu autoriseeritud töökohal. See siis tähendab seda, et te tulete rahvusraamatukokku, lähete lugemissaali, ütlete konsultantile, et te tahate seda raamatut lugeda, siis tema lubab teid siis või võimaldab teile seda kasutada siis seda autoriseeritud töökohta. Ja selle kaudu te siis saate seda raamatut lugeda. Autoriseeritud töökohad on sellised arvutid, mis ongi seotud ainult digitaalarhiiviga Digar ja tegelikult ka siis portaaliga Digar Eesti ajalehed. Et selle kaudu on võimalik siis lugeda siis selliseid raamatuid ja selliseid ajalehti ajakirju, mida mujalt arvutites lihtsalt ei saa lugeda, et millel on keelt peale pandud. Tavalikuks kasutamiseks nad ei ole. Nii, see on siis veel selline raamat ja siis on selline kolmas variant, õigemini juba neljas variant raamatut. Et see konkreetne raamat on siis, ei ole kättesaadav välisvõrgust, on kättesaadav rahvusraamatukogu sisevõrgus ja autoriseeritud töökohal. Selle raamatu ma olen teile ka näiteks toonud siia, et kui ma klõpsan siin vaata peal, siis ta avatakse mulle siin sellises vaaturis. See on nüüd see koht, mille kaudu teil on võimalik neid raamatuid lugeda, kui selle raamatu pildi all on see vaatemärk. Siin ma tahan teile öelda lihtsalt seda, et see pilt on tehtud rahvusraamatukogus minu tööarvutist ja kui teie selle raamatu nüüd omal kodus või tööjuures avate läbi selle vaaturi,
siis teile avaneb pisut teistsugune pilt. Põhimõtteliselt mina näen siin hetkel, kuna ma olin sel hetkel sisevõrgus, siis mina näen tervet seda raamatut siin all lehekülgede kaupa ja ma saan seda raamatut lugeda. Kui teie avaksite selle raamatu omal seal töökohas, siis teie kõiki neid lehekülge ei näeks kahjuks. Teile kuvataks, et minu mäletamist mööda esimesed 5 lehekülge. Et siin on siis see vahe vahel, et kui raamat on kättesaadav raamatukogu sisevõrgus, siis seal on teda võimalik lugeda, kui inimene, kes seda raamatut vaatab, on välisvõrgus, siis ta näeb ainult esimest 5 lehekülge. Aga nüüd täpsemalt ka sellest vaaturist, mis selle vaaturi käsklustest, mis teil seal üleval selle raamatu kohal olid, et selle raamatukoguga on võimalik igasugused asju teha. Kõigepealt on e-nupp, kust on siis võimalik saada infoteose kohta, ehk siis see sama informatsioon, mis selle raamatukirja juures oli. On võimalik lehekülge pöörata vasakule või paremale. Seda siis selle jaoks, et kui raamatus on näiteks mingi pilt või mingi teksti osa pöördes, ehk viltuselt või teistpidi kirjutatud, on ka seda juhtunud, siis on võimalik seda lehekülge lihtsalt pöörata selleks, et te saaksid seda korrektselt lugeda. On võimalik muuta suurust, ehk siis suuremaks, väiksemaks, kui tekst on teie jaoks liiga pisikene või liiga suur. On võimalik muuta kontrasti ja on võimalik siis taastada seda nii suuruse kui kontrasti osas siis seda alg või originaal suurust või siis originaal kontrasti. On võimalik lõigata ja salvestada. Ehk siis lõikamine, et saate lehekülje pealt välja lõigata enda jaoks vajaliku osa sellest tekstist või siis salvestada kas siis tervet raamatut või lehekülge, kui see raamat on vabalt kasutatav või siis postkaart näiteks saate maha salvestada. On võimalik muuta kuva. Kuva muutmine, see siin on siis, võimaldab siis teil lugeda kas ühte lehte korraga või kahte lehte korraga. See on siis selle jaoks. On võimalik teksti seest otsida. See on siis siin avaotsing. Et otsin sõnu teksti seest. Siis on siis selline nupp nagu sisukord, aga sisukorraga on paraku see, et kui te selle peal klõpsate, siis ei tule teile ette mitte tavapärane raamatu sisukord, vaid tulevad ette terve selle raamatu pisipildid. Et teil on võimalik siis sealt valida omale sobiv pisipilt, mida te tahate vaadata või lehekülg siis, kus te tahate edasi vaadata või lehid seda. Ja viimane nupp siin on tekstirežiim. Tekstirežiimi kaudu on võimalik veel paar lisa tegevust endale saada. Näiteks üks nendest on öövaate kuvamine, ehk siis taust läheb mustaks ja tekst muutub valgeks, kui teile selline pildikuva rohkem sobib. Ja lisaks võimaldatakse selle kaudu ka kuulata seda raamatut audioraamatuna, ehk siis loetakse teile see tekst ette. Seda teksti loeb ette masin, nii et seda kuulata on täitsa omapärane. Et loetakse ette ka kõik kirjavahe märgid, et see on niisugune omamoodi kogemus. Aga seda siis oleme võimaldanud selle jaoks, et nendele inimestele, kes väga halvasti näevad, siis lisaks sellele teksti suuruse muutmisele on siis ka lihtsalt ette lugemise võimalus olemas nende jaoks. Et sellised võimalused tulevad siit tekstirežiimi alt ka. Ja kuna siia ekraani peale kohe ära ei mahtunud, siis on veel paremale poole jäävad veel siis sellist 4 võimalust jagada sotsiaalmeedias seda konkreetset väljaannet, mis teil ekraani peal on. On võimalik meile kirjutada tagasisidet, kui te olete väga rahul. Me oleksime väga õnnelikud, kui saaksime ka väga rahul olevaid kirju tagasisidesse. Või kui on probleem mingisuguse väljaande lugemisega, siis ka kindlasti sellist informatsiooni me tahaksime tagasi saada, sest ainult sellise tagasiside põhjal on meil võimalik neid sellised vigaseid või võib-olla mitte hästi loetavaid faile parandada.
et siis me saame ka nendest teada ja siin on siis need võimalus siis ka panna endale sellele raamatule väljaandele järjehoidja. Kui te olete sisse loginud, siis te saate siis seda järjehoidjat endale salvestada ja edaspidiseks lugemiseks siis järgmine kord tulete siia digitaalarhiivi, võtate juba oma järjehoidja lahti ja saate raamatut siis kohe edasi lugema hakata. Ja tigarisse, ehk siis tagasi tigari otsingusse, viiakse siis esilehele tagasi, teil on võimalik alustada uut otsingut. Sellised olid siis need töönupud, mis teil selles vaaturis ette tulevad. Aga selle kohta nüüd kahele sellisele võimalusele tekkisid ristikesed peale. See on siis sellisel juhul, kui tegemist on väljaandega, mis ei ole vabalt kasutatav, ehk siis ta ei ole kätte saadav välisvõrgust. Sellisel juhul teile siin vaaturis üldse ei kuvatagi neid kahte nuppu, lõika ja salvesta. Et kui me nüüd vaatame seda sama Sigmund Freudi raamatut Ahistuskultuuris, siis isegi mina, kes ma selle pildi või selle raamatu avasin rahvusraamatukogu sisevõrgus, saan seda küll terves ulatuses lugeda, aga mulle siin üleval menüü või selle tegumi rea peale ei lubata, ei antagi üldse võimalust. Ei lõigata siit mingisugust lehekülje osa välja ega salvestada. Et inimesel ei tekiks üldse mitte mingisugust soovigi endale seda raamatut digitaalsel kujul mingis osas alla laadida, et siis see võimalus on kohe ära võetud. Nii, nüüd vaatame perioodikat. Perioodika alla kuulub siis ajakirjandus või õigemini siis ajakirjanduse osa ja see osa on siis ajakirjad. Ja ajakirjad on meil jagatud ka teemadesse, iga teema taga on taas jälle kirjas mitu konkreetselt nimetust, siis selles teemas meil on. Ja ma olen vist näiteks võtnud keele ja kirjanduse, ei, humanitaaria hoopiski. Ja te näete, et tegelikult see kuva siin välja umbes samasugune nagu raamatute puhul. Et kõik nad on siin otsapidi reas teile. Ja näiteks ma olen siit võtnud ajakirja Akadeemia. Ja nüüd, mis vahe tuleb raamatutel ajakirjadega, on siis see, et kui raamatu nime peale klõpsates tuleb teile ette see raamatu kirje, siis ajakirjade puhul seda ei ole. Siia vahele tuleb selline, kuidas ma ütlen, kalendrivaade, milles sinna on, või perioodivaade siis, et üleval on toodud aastaarvud, mis aastakäike meil siin selles digitaalarhiimis on. Automaatselt on teile lahti kõige viimane aastakäik. Siin hetkel pildi peal on siis 2015 ja nagu te näete, on siin nendel ajakirjadel lukud ees. Ehk siis need ajakirjad ei ole teile kätte saadavad. 2015 ma olen siit võtnud näitena see sama 11. number, see on siis novembri number. Ja mida te ajakirjade puhul peate tähele panema? Kindlasti seda, et kui asjal on ikkagi lukk peal, siis praegusel hetkel te seda lugeda ei saa, aga pöörake tähele panu ajakirja kirjes olevale sellele viimasele reale, kus on see kätte saadav välisvõrgust alates mis kuupäevast. Siin on kirjas 1. novembrist 2016, see tähendab tegelikult siis seda, et kui te nüüd novembrikuus siia tagasi tulete digitaalarhiivi, siis see 11. number, eelmise aasta 11. number on teile juba kätte saadav. Ehk siis selle lugemiseks te ei pea tulema rahvusraamatu kokku koha peale. Ja kui see ajakiri hetkel on lukus, siis teile siin pakutakse eelvaadet ja eelvaatesse saate samamoodi mingisuguseid juppe vaadata erinevaid lehekülgi sellest ajakirjast, aga siis mitte tervet ajakirja. Kui me nüüd läheme tagasi ja võtame aasta 2014 endale ette, siis näete, kõik need numbrid on teile vabalt kätte saadavad, ühtegi lukku teine ees ei ole, mis 12 kuud on nüüdseks möödunud. Ja
Võtame siit ühe 2014. aasta 12. numbri. Ja siin on juba öeldud ka kättesaadav välisvõrgust. Vaatame ajakirja. Ja te oletegi nüüd siin vaaturis sees, te saate seda ajakirja lugema hakata. Ja samuti, kui te nüüd siia üles vaatate, siis te näete, et siin on see lõikanupp ja on salvestanupp olemas. Et need kaks nupp on teile siis siin kättesaadavad ja kui teil on vaja siit sellest akadeemiast nüüd endale mõni artikkel salvestada või mõni leheküljest mingisugune jupp artiklist välja lõigata, siis see on teile võimalik. Mida ma ütlen teile juurde kindlasti, mida tuleb meeles pidada on see, et kui te salvestate siin endale lehekülgi, mingisuguse lehekülgi, ükstapuha, kas see on siis ajakiri või on see raamat, siis te peate meeles pidama seda, et need leheküljed, mis teile kuvatakse siin all 1, 2, 3, 4 ja 5, ja raamatu või selle väljaande leheküljed ei lähe oma vahel kokku. Sest raamatus üldjuhul on kaas, kaane, pööre, siis on tühi valge leht ja veel üks tühi valge leht ja siis alles tuleb tiitel leht ja nii edasi ja nii edasi. Ja lehekülgi hakatakse lugema kuskilt alates sisukorrast. Ja ka ajakirja puhul on see, et ajakirja lehekülge trükki väljaandes hakatakse lugema kuskilt kas teisest või kolmandast leheküljest. Siis digitaalsel kujul väljaannete puhul loetakse esimest lehekülge alati esikaanest. Ehk siis esikaas on esimene lehekülg, kaanepööre on juba teine lehekülg. Et seda tuleb teil arvestada ja alati hoolekalt vaadata, et kui te võtate siit salvesta, siis te peate vaatama, et kui te kirjutate, et ma tahan leheküljest see, kuni leheküljeni toos, ma pean teadma täpselt vaatama siit alt, mis lehekülg ta on. Kindlasti peab seda peenest pidama. Muidu te lihtsalt salvestate valed leheküljed oma endale ja see kokkuvõttes ei ole mitte meeldiv. Lisaks see informatsioon, mis näiteks teile siin kõrval vasakul ülevas nurgas tuleb, et ajakirjade puhul on, siin on kirjas selle konkreetse ajakirja number ja siis selline sinine nupukene kogu. Kui te selle peal klõpsate, siin ta nimisi suuremalt teile ette. Kui te selle peal klõpsate nüüd, siis tuuakse teile ette terve selle ajakirja aastakäik. Ehk siis praegu selle juhul 2014. aasta kõik 12 numbrit. Ja see, mis teile hetkel ees oli, on siis sellise sinise raamiga ümbritsetud, ka see nimi on siin siniselt kuvatud. Ja siit kaudu on teil siis võimalik võtta kohe mingi järgmine number. Et tehtud elu natukene lihtsamaks ja on siis võimalik siit kohe otsa valida mingi muu number endale sellest aastakäigust. Kui teil on vaja mõnda teist aastat, siis te peate minema tagasi sinna ajakirja nimetuse juurde ja võtma juba sealt teise numbri või teise aastakäigu sellest perioodi valikust. Nii, ajakirjadest peaks meil vist praegusel hetkel nüüd kõik olema. Ja, et nüüd me oleme pildimaterjali juures. Ja pildimaterjal jaguneb meil neljaks illustratsioonid, ehk siis rahvusraamatukogu kogudest digiteeritud originaal illustratsioonid, mis kunstnike poolt on meile antud, mida me siis hoiame ja selleks, et nad oleksid siis kõikidele ka nägemiseks, kui kauneid pilte meie kunstnikud on teinud, siis oleme need ka terves suures ulatuses ära digiteerinud ja selle kaudu siis selle digitaalarhiivi kaudu kättesaadavaks teinud. Siis on meil siin maakaardid, plakatid ja postkaardid. Plakatitega on siis see lugu, et enamus nendest plakatitest, nagu ka tegelikult illustratsioonidest, on kahjuks välisvõrgu kaudu suletud. Ehk siis, kuna neile kehtib autori õigus suuresti, eriti plakatite puhul, plakatite ajalugu algas Eestis kuskil eelmise sajandi 20. aastatel või natukene varem ja see kõrgaeg tegelikult oli ju nõukogude ajal, siis kõik
noh, kõik enamus nõukogude aegseid plakateid on kasutamiseks küll suletud, aga need pisipilte on võimalik ikka vaadata, et noh, aimu saab, mis seal pildi peal on. Maakaardid on enamalt jaolt vabalt kätte saadavad. Viimasel ajal välja antud kaardid vaid on suletud ja postkaardid on siis suures enamuses kõik kasutamiseks vabalt kätte saadavad, et siin nagu on seda autoriõigust ja piiranguid on väga vähe. Aga vaatame siis täpsemalt. Kõigepealt siis illustratsioonid. See loend näeb siis välja selline. Kõik need illustratsioonide kogumid tulevad teile siia niimoodi riburadapidi ette. Ma näiteks olen teile võtnud selle sama 10 kooki, mis kõige esimene on. Ja siin on nagu tore asi see, et kirje juures te saate vaadata sellist pisikest galeriid, mis annab teile aimu, millised pildid siin selles... See on nüüd raamat nimega 10 kooki, mis pildid siis selles raamatus on. Ta ei ole küll kätte saada välisvõrgust, aga eelvaadet on teil ikka võimalik vaadata. Ja mina siis taas kasutanud juhust, et olen olnud sisevõrgus, olen teinud siis sellise pildi, kus mina näen neid kõiki pilte. Jälle taas siin on riburadapidi nad mul on, neid oli kokku 15 selles raamatus ja kõik need pildid on siis siin olemas. Ka siin näidatakse teile seda kogumärki. Kui te nüüd siin illustratsioonide ja hulgas seda kogu nuppu näpite, klõpsate, siis teile avaneb see loend, õigemini sellised pisipildid nende kogumitena, ehk siis võt, need, mis seal taga uduselt näha on, et see sama 10 kooki ja siis kõik need teised kaaselt nimisi, et kollektsioonid, terves illustratsioonide kollektsioon avaneb siis nende pisipiltide näol teile siia ette. Et te saate siis võtta järgmise illustratsioonide kogumi endale ekraani peale. Nii. Ja nüüd kaardid, plakadid ja postkaardid on mul toodud kokku siia ühe slaidi peale, et kaardid jagunevad meil siis ajaliselt sajandite kaupa ja kui vaja siis ka selliste teemadega, et kas merekaardid, teekaardid, erinevad teemakaardid, rahvastikukaardid, majanduskaardid ja nii edasi. Ja nende puhul on see vaatamine täpselt samasugune, et kui te jõuate kaardini, kui ta on vabalt kätte saadav, siis seal kogu kaudu te saate siis teema sisesed, antud teema sisesed kaardid endale kõik ette. Nii et selline lehitsemisvõimalus on siis kõikidel juhtudel teil olemas. Plakatid jagunevad meil siis samamoodi teemadesse. Ja nagu ma ütlesin, siis enamus neist on kahjuks niisuguse suure vaatena või sellise lehitsemise variandina nad kinni, aga te näete neid pisipilte või eelvaadet siis vähemalt, et mida meil siis kogudes on, sest need plakadid on kõik meie kogudes digiteeritud. Ja kui on väga vaja, siis on võimalik meiega ühendust võtta ühte või teist plakatit, on siis võimalik... Meie kaudu võib-olla mõne näituse jaoks, kui on väga vaja, siis on võimalik kasutada. Postkaardid on siis jagatud meil maakondade ja linnade kaupa ja postkaardidega tõepoolest ei ole seda muret, et oleks siin kasutuspiiranguid peal. Võib-olla ainult õnnitluskaardid on meil siin kõige all. Õnnituskaardide hulgas on siis sellised, millel on piirang peale, mida saab välja endale alle salvestada, aga enamus nendest ka postkaardidest on kõik vabalt kasutatavad. Et julgustame siin õpilasi oma referaatides neid pilte kasutama, õpetajaid oma mingisugustes näitlikes töödes ja miks ka mitte raamatukogud, kui teil on soov teha mingi näitus ja teil on vaja mingisuguse piirkonna kohta postkaarte. Internetis on postkaarte hästi palju tegelikult, aga mulle siin on tundunud, et need postkaardid, mis meil on siin,
neid nagu hästi ei olegi internetist kusagilt mõjalt kätte saadavad, nii et meil on niisugune väikest sorti unikaalne kogu isenesest siin digitaalarhiivis. Nii, ja siin ees on siis üks näide plakatist, riigilaenu obligatsioonide plakat, et millised need plakatid siis meil välja näemad. Ja viimane teema, mida ma siin tahtsin teile näidata, on siis kollektsioonid. Ja kollektsioonid on selline koht, kus meil on osad sellised stabiilsed teemad ja sellised teemad ka, mis ajasees või aja jooksul muutuvad. Ehk siis näiteks Eesti kirjandus on siin selline ja Eesti trükis ja punaline raamat on kindlasti selline teema, mis on siin läbivalt ja kogu aeg. Aga näiteks merekultuuri aasta on siis pühendatud tänavusele aastale, tänavu on siis merekultuuri aasta ja siis selle kollektsiooni kaudu on teil siis võimalik leida või saada kätte lehitsemida selliseid väljaandeid, mis on siis seotud selle merekultuuri aastaga. Eesti trükise punane raamat on selline kollektsioon, mis hõlmab endas siis Eestis välja antud vana ja kustunud tekstidega hävimisohus raamatud. See on selline projekt kirjandusmuuseumi ja rahvusraamatukogu koostöös, mida on, sai tehtud siin viimased, ma tahaks öelda võib-olla 20 aastat, põhimõtteliselt see projekt on läbi, need raamatud on digiteeritud ja neid kokku on 1952 ja hõlmavad siis tõesti Eesti vanemat raamatud, mis meie kogudes, nii kirjandusmuuseum kui rahvusraamatukogu kogudes olid siis kas hävimisohus või kustuvate tekstidega ja digiteeriti selle projekti raames ära ja tehti siit kaudu kätte saadavaks. Ja Eesti kirjandus on siis nüüd selline viimane teema, mis tegelikult puudutab väga palju õpetajaid. Sellesse kollektsiooni kuulub klassikaline Eesti kirjandus, mis on digiteeritud Kultuuriministeeriumi eestvõttel ja Kultuuriministeeriumi rahastusel tingimusega, et kõik need raamatud, mis selle projekti raames said digiteeritud, tehakse kättesaadavaks rahvusraamatukogu digitaalarhiivis ja on kättesaadavad siis kõigile. Seda digiteeris Eesti digiraamatute kirjastamise keskus. Nüüd on mul see kirjastaja natukene meelest läinud, aga tegelikult raamatukogudes on väga paljudes kohtades on need plakatid üleval, et nemad oma plakatiga kutsuvad üles neid samaseid raamatuid lugema läbi nende keskkonna. Et need samad raamatud, mis meil on nüüd siin digitaalarhiivis, on siis ka neil ja neid on siis, kes soovib lugeda siis nende keskkonna kaudu, kes soovib tulla ju vaadata neid digitaalarhiivist, et on nad kätte saadavad mõlemalt poolt. Täiesti tasuta vabalt ja kui te siin raamatuid lehitsete, siis kui te märkate sellist e-kujulist kujundust, siis te võite olla täitsa raudkindel, et see raamat on teile vabalt kättesaadav. Mis on vaja meeles pidada on see, et kõik need raamatud on e-book formaadis, ehk siis tavapärane e-raamatu formaat. Ja nad alla laetud raamatud vajavad arvutis kasutamiseks kas laptopis või lauaarvutis, siis teil peab olema need selle jaoks eraldi e-raamatu lugemise tarkvara nendes. Ma olen siin eraldi näitena välja toodud, et võiks olla Adobe Digital Editions, mis on, ütleme siis nii, et selline kõige lihtsamini alla laeta, kõige lihtsamini kasutatav e-raamatu lugemise tarkvara, mida arvutis saab kasutada. Et kui on nutiseade, kas tahvel või telefon, siis nendel on neid erinevaid e-raamatu lugemise tarkvarasid nii palju, et ma ei ole isegi ühtegi näidet välja toolnud, et see on kellele, mis sobib, saab Google e-poest või kust iganes endale selle alla laadida ja selle kaudu siis seda raamatut lugeda.
Ja raamatud on siis kahte moodi teile kätte saadavad. Ühed on siis need, kus on öeldud, et laadi alla e-pub, laete selle faili endale alla ja teete ta siis selle, kas siis selle Adobe Digital Editions iga lahti, kui ta teile arvutisse on laetud või siis mingi teise e-pubi lugemise tarkvaraga. Või siis teine variant on lugeda siis otse läbi selle meie keskkonna, seda raamatut, ehk siis klõpsates selle linkil vaata. Ja selle kaudu on sel võimalik ka see raamat pärast endale alla laadida, kui teil on tahtmine, et ei taha onlainis lugeda üle veebi, siis on teil võimalik siit kaudu ta endale alla laadida. Nii, ja mina vist olengi lõpetanud. Et selline oli minu poolne selline loeng digitaalarhiivist. Aga meie omalt poolt täname teid ja kohtume juba siis 7. novembril. Ja, 7. novembril kell 11. Täpselt samamoodi 60 minutit ja näeme siis. Just, ilusat päeva jätku. Ja taega.